Si, lungawi. Si, Falam peng sung i pingyai lam hna kan ṭuannak ah hin dothleng hnu ah ti sehla maw? Dothleng hnu ah kan Falam peng sungah pingyai lam hna kan ṭuannak ah i harsatnak hi tamzet kan nei i, cuvek rualrual in lungawinak tla, hlawhtlinnak tla tamzet kan nei, kan hmu. Cumi ah pingyai lam thawn pehpar in hna kan ṭuannak i har ka ti bikmi cu kan Kawlram hi Falam peng sung tla seh, kan Kawlrampi hi kum 10 sung hi nuam zet i tlawngkai thei kan si zo. Tlawng fee tla ṭul lo, textbook, blasa uk tivek pawl, ṭhele sialasa tivek, cawnglakha tivek hi ṭul lo in kha kum 10 sung hi nuam zet i tlawng kan kai si. Cutin kha kan um vivo i, 2020 le kum 21 kha cu Covid ruangah le tawlanzi ruangah kha tlawngkai thei lo kan um i, cuti i 2022 tlawngkai sal ding ti si tikah SAC lam cu 2021 lai lamah cun tlawng an kai sal thei zo i, asinain kannih niu sung i um lo pawl le khuakiangkap pawl kha cu a tam sawn cu kan kai man lo. Cutin 2022 ah kha CNO in kha pingyai kha thok a si. Cuti kan thok tikah nu le pa pawl hnenah siungdi khi kan feh rero. Ziang si kan sim ṭheu, kan feh reronak ah hin dothlengnak thawn pehpar a si tikah Sakasa thawn ṭuai in tlawngkai ding maw, si lo in mipi thawn pehzom i NUG thawn tlawngkai tlang ding timi khi hrilnak a um ṭheu i, cucu duhhrilnak kan pek i, SAC thawn kai duh pawl hrangah tla zalennak kan pek i, duhhrilnak kan pek, cuvek thotho in NUG tlawngah, mipi tlawngah kai duh pawl tla kha duhhrilnak kan pek. Anmah duhhrilnak vekin tlawng an kai cio. Cumi sungah mipi lam i kai pawl hrangah ka sim duhmi cu cutin kha tlawng siamah pawl cozah in an pek nawn lo ding, tlawng fee mah ten, textbook mah ten, blasa uk mah ten si ding tikah khi mipi pawl cu an phurrit zet, kanmah tla kan phurrit zet, kan phurrit zet, kan harsa zet. Cuti si cingin kha mipi pawl in, aw, tin kha SAC tang i tlawngkai hnak in cun kanmah ten kan tuah ding, dothlengnak ah kan tel ve hnak si tin kha thinlung pitling zet in kha a ziang tuk i harsa tla le tlawng kanmah ten tlawng kan kai ding i, kanmah mipi tlawngah tlawng kan kai ding a si timi khi mipi pawl i sungphiat chet le mipi pawl i ṭannak kha si. Cutin kha ziangman sum le pai lamah bomnak kan nei lo tikah cumi cu mipi pawl khi kan hmaisong i kan harsa zetnak pakhat te kha si. Cuti cingin tlawng kan kai, tuni ah cun kum 4 kan kai thei zo i, lungawi um ngaingai. Khalai ah mula dan, a le dan lawng kan tuah thei i, kum khatnak ah tla cun a sia ṭhet dan tlawng khi sanithawng pawl kha kan tuah thei i, cutin kha kan um i, kum 4 sungah kan zoh si le pingyai ah tla i ṭhansonak hi a tam ngaingai. Tuni ah cun kan Falam peng ah hin tlawngkai thei lo khua tla um lo in kha CDM siasiamah le volunteer siasiamah pawl thawn, komkhawm nu le pa pawl thawn ṭangrual in tuni kum 4 sung tlawng kan kai thei i, cumi te hi a liamcia kum 2 sungah head of supervisor ka ṭuan lai i, ka ruahnak ah ti kan Falam peng sung, miu sung tiang tlawng kai thei ding ti hi kan ruahsan i, ṭhele kanmah ti hmundan curriculum tla a thleng dingmi tete pawl um i, cumi tete tla thleng thei i, hmailam ah hmasawn zet i tlawng kai thei ding khi kan ruahsanmi khi tusun tuni ah cun kum 2 zikte hi ka ṭuan nawn lo nain nasa takin kha khi ṭhansonak a um tiin kha ka hmu i ka lungawi ngaingai. Cucu AGS ka ṭuan hnu ah tla kha pingyai khi ka thinlung ah um zet i, amah lawngte ṭheṭhe win win in a sungah na ka ṭuan thei nawn lo nain an na ṭuan dan tete le a liamcia kum 2 sung i ziangtin kan Falam peng sung kan fehpi ding timi i policy kan tuahmi pawl khi a tak ihsin tusun tuni Education Secretary lamhruainak thawn, supervisor pawl thawn le siasiamah pawl thawn, nu le pa pawl thawn ṭangtlang in an hlawhtling zet a si timi te khi sim ka duh i. Ṭhele tu ah hin AGS ka kai hnu ah cun pingyai lam kha keimah in ṭuan ka lak nawn lo i, hnaṭuanpi dang pawl in ṭuanvo an lak i cutin kha kan feh tlang rero si timi kha sehla. Ṭhele tu ah hin knowledge chet pakhat ka neimi cu kanmah pingyai ah hin phun 12 tiang lawng kha si loin a tlun i college level maw, university level maw, cumi te khi a rei hlan te ah tuah suak thei dingin le nei suak thei dingin kan Falam in tla maw, cumi te khi nei thei sehla timi hi saduhthahnak ka nei i, cucu si sehla, tampi lungawinak ka nei. Si rori, kan lungawi, famkim zet I cumi famkim zetmi sung ihsin, mitu nangmah i na ron simmi zarte ah khan, hmiolinchiat na neimi, na timi zawn le, nangmah tlawng saya na rak si vekin na thinlung ah nauhak, tlawngta nau le pawl hi, sawmso hi na thinlung ah a tang zet lai nang i himi na rak colhnak hi kum 2 ti kha nangmah in na ron si takah cu AGS 3 na ṭuan hnu in na colh takah khan maw? Cu ron lo sut sehla maw? Ya, himi thu ah hin yang ka ti nang nauhak tlawngta pawl hrangah hin maw na sunmang si thei sehla timi zatein kan Falam ram sung hmuahhmuah i kan mi le sa pawl hrang tiang huap ihsin ram a ṭhat hnu khal ihsin seh maw, tu ram a ṭhat lo na cing khal ihsin sehla tlawngta pawl hrangah hin, dothlennak hrang tlawng saya na ṭuan vekin maw, cumi tikah khin yang ka ti nang na saduhthah na sunmang hi, mipi hnenah in hlawm thei pei maw yang a ti le a hrek kha hi tawk lam ummi, mi ṭhenkhat NGO hnaṭuan thei pawl te vek an khi maw, annih khi, hi vek lamah i bomnak hi hawl sak awk dan tla, lamzin tawlrel dan tla an thei, nanmah lam in tla preparation te vek tampi nan rak nei ahcun hi lam khalah bomnak hi hawl sak awk theimi a si. Tlawngta nauhak cun mi cumi cazir nang an nei lo ruangah hi vek hrangah cazirnak hrangah thilri an ṭul ti vek hi lamah hi bomnak tampi hawl awk sak thei a si. Curuangah hin nan tuah duhmi sunmang a taw le lu thei lo in cu hi lam khal in bom dan nan khi thil harsat mi a si. Curuangah khan na sunmang kha mitu, na rak sim vek lo dang tampi huap kau deuh ihsin kha in hlawm thei pei maw ti kha ka run lo sut duh si, lungawi. Si, lungawi. Aw, ka saduhthah bikmi ahcun, nauhak hmuahhmuah hi tlawng kai thei ding ti hi ka saduhthah bik si. Cuticun tlawng lam, tu Kawl ṭong kan sang si le, a tet mui wan cawng ping ah khi nei thei ṭheh sehla ti hi tu ah kan ram boruak hrawng kan harsa zet. Cuti cingin kha nauhak hmuahhmuah tlawng kai thei i anmah i pumcawmnak a tet mui wan cawng ping ah te khi zir suak thei i um thei sehla ti khi ka saduhthah bik si. Lungawi. Awle, siseh, famkim lo tawi zet in in run sang thei, kan lungawi zet i, a neite bik run lo su ka duh betmi cu ti, atu himi, CNO, CNDF pawl hnenah khal siseh, dothlennak tuahtu, tu nangmah vek ihsin a tuahmi, CDM saya le sayama dang pawl hnenah khal siseh maw, le live i a rak cuantu pawl le bomnak pek ringring ṭheutu kan supporter pawl hnenah hin, ca duhmi le sim duhmi na neihmi pawl kha nangmah in rem na ti dan ihsin kha, caan run hmang dingin kan run lo sawm nang maw? Awle, lungawi. Aw, caan malte ka lak tum ding i, ziangtal le a rei le tla kha in ngaithiam uhla. Si, a tawi thei bik cu ka zuam ding i, si, dothlengnak kan tuahnak ah hin, aw, harsa timi hi tam zet ka nei i, cuvek rualrual in lungawinak tla hi tampi ka nei. Tuisun tu ni tiangah hin dothlengnak kan tuahnak i har ka ti bikmi cu kan paralṭha pawl in kan ram le miphun hrang i an kut an ke, an nunnak, an thap ni, an hlan ni hi ka hrangah cun har ka ti bik i, cuti rualrual in kan tumtahmi zalennak hrang i kan sual suak i, miu tivek kan ting ral kan neh tikah hin ka lungawi zet. Cucu dothlengnak hi a fehpimi kha si. Har hi ka ti thei zet i tuiṭum ah tla mithmuh rori in kan ralkap pawl thisen thinai thawn an um i nunnak an hlan ti hi kan ram hrangah si maw ti ruah tikah hin thin hi a na rori. Sihmanhsehla khatlam ah lungawinak in in nehsal ṭheu i an zuamnak le i nun an thapnak ruangah kan ram kan zalen ding ti hi ruahsannak in kha ka thinlung ah khin hnangamnak a thleng sal ṭheu. Cumi hi malte sim ka duh i si. Tu ah hin dothlengnak kan tuah hi, ziang ruangah dothlengnak kan tuah ti hi sut awk sehla hi ka duh. Ka ṭongmi thei thei maw? Kan thei ṭheh ko. Kan thei. Aw. Ziang ruangah dothlengnak kan tuah timi hi a hmaisa bik ah mah le mah sut awk sehla. Vei tampi ah kan sim ṭheumi cu dothlengnak kan tuahnak san cu tampi um zo i, a liamcia kan hnaṭuanpi pawl in tla tam zet an sim zo i, kan pale pawl in tla dothlengnak kan tuahnak san tampi sim zo. Tuisun tuini ah kei cun, a tang deuh in ka lo sim duh, ground level thawn maw, ground i kan hmuh tonmi te thawn, mal lai kha ka duh deuh i. Dothlengnak kan tuahnak san bik cu taktak ahcun kan ram zalennak hrang kha si mai, tawi zong kan sim si le. Amah lawngte cutin kha kan ram federal democracy ngah i ram zalen mahten uk awk lairel theinak ngah theinak dingah tiin mah le umnak ciar ihsin kha kan ṭang ih, cutin mah le umnak ciar ihsin organization, army kan din cio. Kan i Chin Pyine ah tla army tamzet kan um ih, organization tla tamzet kan um ih, cumi organization kan dinmi pawl hi ziang hrangah ti si le SAC ralhrang do dingah kan din khawmmi si. Amah lawngte cumi SAC ralhrang do ding, anashin do dingah dinmi pawlkom pawl hi vei tampi ah SAC ralhrang do ding pawlkom dang pawl khi ral ah kan ruat ṭheu ih, tu ah ti men sehla kan Falam peng sungah hin pawlkom pahnih pathum lai kan um ih, Chin Pyine ah tla tamzet kan um. Cumi kha kan dinmi pawl mitu ka sim zo vekin SAC do ding kan si nain kanmah pawlkom organization maw, kan army support lo ruangah tin kha midang supporter pawl khi kan kaih, kan kaih, kan hrem, kan vuak, thawng kan thlak, kan thah timi hi ruat tikah hin thin a na ngaingai. Vei tampi thu ka ruat ṭheumi cu dothlengnak kan tuah ah hin kan tumtah bikmi hi ziang a si ti hi an thei lo maw si ti hi ka ruat ih ka thin na rori. Mah do, sakasa do tlang cio cio ih, mah pawlkom organization maw, mah army maw, support lo ruangah ti midang supporter pawl kan vuak ih kan hrem ih kan kaih ih thawng kan thlak hi cu thil ṭha lo ngaingai si. Kan tuah ding hrim mi, kan tuah ding tla si lo hrimhrim mi si. Cumi hi hmaisa sim ka duh ih, ṭhile mi tampi in federal democracy kan ti, federal ti hi mah duhduh tuah theinak ah khun, mah duhduh tuah theinak laisin ah kan nei ṭheu ih, federal kan ti ve ten cumi pawlkom fatete pawl in maw, ziauzo pawlkom tla siseh, lenet kan kai ve ten mipi pawl parah duhtawk ih na ṭuan theinak nei ah kan nei ṭheu ih, duhtawk ih mipi pawl hrem theinak, duhtawk ih mipi pawl kaih theinak, thawngthlak theinak, thah theinak laisin ah kan nei ṭheu. Curuangah federal democracy kan ti, federal kan timi te tla hi cu vei tampi ah hin ruah ding tam zet ih, curuangah kan kiangkap ih kan hmithmuh rori mi tla si himi hi. Kan kiangkap ah kan hmuh tonmi le tu le tu tla kan tonmi rori si. SAC do cio cio ih pawlkom dang pawl in mipi parah duhtawk ih kut an thlak ih thawng an thlak timi hi kan hmuh tikah hi thin a na zet ih, himi hi hmailam ah kan peng kan ram ah um nawn lo sehla ti hi tla hi sim ka duh ih, kannih CNO, CNDF in cun cuti vek ih mipi par ih duhtawk ih thuneihnak an nei ih, duhtawk ih mipi tla an hrem, mipi an vuak, mipi sualnak nei lo mipi pawl thawng an thlakmi pawl khi kannih cun ziang ralkap tla siseh, Lai ralkap siseh, Kawl ralkap siseh, cumi pawl kan do suak ding ih, mipi, cumi pawl kut sung ihsin thuneihnak kan lak ding ih, mipi hnenah thuneihnak pek in mipi te kha mahten uk awk lairel theinak nei thei ding kha kannih ih tu sun tu ni tiang ih kan fehpimi kha a si. Cumi te kha hmaisa sim ka duh ih, a ṭhele tuiṭum ah tla thuhla thang zetmi cu Kawlram zuikawhpuai thu hi si. Cumi tla hi sawm ka duh zet ih, ziang tla le kan mipi pawl, kan Chin mipi siseh, kan Falam kan mipi pawl, zozo tla, khuitawk hmun ih leilung tlun hmun tinkim ih ummi pawl in tla, ram nuam, ram zalen hi kan duh. Asinain tu lai dinhmun kan zoh si le, cumi ram nuam, ram zalen kan si theinak ding nasa tak ih kan paralṭha pawl in nun thap ih thisen thawn ram hrangah hna an ṭuan, hna an ṭuan lai ah tuiṭum zuikawhpuai an tuahmi ah hin tel lo ding kha tawi zong kan sim sile ti, zuikawhpuai ah zohman tel lo ding, vote tla thlak lo ding timi hi ka sim duh, ka sawm duh hai. Khuitawk hmun ih um, Lairawn siseh, Laitlang siseh, hmun tinkim ih ummi pawl in tuiṭum election ah hin zozo in tla kan ram ṭhanso le zalen cu kan duh ko nain tuiṭum himi election ruangah kan ram ṭhanso zalennak kha a thlenpi lo ding ti kha kei ka ruah dan si. Ziangahtile tu kan dothlengnak hi kan ṭheh hrih lo nain kan ṭheh zik te thlang. Ni khatkhat ahcun kan duhmi cu a ngah leh lai ding. Sinain a si, curuangah ziang tla le tuiṭum ih election ahcun, zuikawhpuai ahcun tel hram hlah uh timi te kha hitawk ihsin upatnak thawn ka lo sawm duh ih. Ṭhele, kan CNO, CNDF thu hi malte sim sal sehla. CNO, CNDF hi ngaingai cun kannih hin kan domi cu SAC si. Ralhrang thuneihnak, hramhram ih mipi uknak laktu SAC pawl, Sakama pawl do ding ih kan ram kha federal democracy ram cang thei ding ih ram zalen ram nuam cang thei ding ih dothlengnak tuahtu kan si. Asinain tu ah online ah kan hmu ṭheumi cu CNO CNDF pawl cu unau kaptu an si ti vek maw? Tu ah tla cun an tlung thlang ding ih khami CNA pawl maw kingkap a hmin sal cia mawi cia lo nain, Laipar kan hmu ṭheu vekin kan unau Falam peng sung ih letnet kai pawl kap ding ti vekin kha nasa takin kha online par ah a si lo lo in kha ca an thlah kan hmu. Kannih cun kan do bikmi cu anmah a si lo. Annih cu kan ral tla si lo pi ngaingai cun kan tumtah annih kap ding le anmah do dingah kan tumtahmi bik cu si lo. Mah lawngte kanmah kan inn ah zalen ten kan um ni, kan inn ih in tibuaitu le in nosiattu kha cu a ṭul dan in cun phisin dan kha cu um leh ding ih, sinain kan tumtahmi cu anmah kap le do kha si lo. Ṭhele kan hua bikmi le hua tla kan hua lo. Kan hua lo ti tikah anmah khi ka welcome zet ih ka lungkimpi tinak cu si lo nain kan hua lo, kan do dingmi ah kan retmi si lo, annih hi kan unau an si. Ral ah kan ruat lo, kan ral cu SAC lawng si timi te kha tawi zawng in sim ka sal ka duh ih, ṭhele a thu hi a tam zet tumi. Tuiṭum ah Hualngo, Falam peng boruak thu ah tla hi thin cu a na zet ih, zozo tla kan thin na cio ding ih, ral kan kian sungmi tla hi mi tampi cun ral sungah tla kan neih. Kei cun ral sungah ka ruat lo. Ziangahtile Bible sung ih kan hmumi pakhat te ah sim duhmi cu Saul in David a thah tum tikah David in Saul khi thah khuan vei tampi a nei. Dolet theinak thazaang tla a nei. Amah lawngte David in a kian vivo, a kian vivo. Cumi khi David khi ral sung a si lo. Curuangah kha kannih in tla tuiṭum ah thil tampi ti theinak kan nei nain, mah le mah ti ruat in mah le mah thisen thinai nunnak tin tampi lak awk kha rem kan ti lo ih, ral kan kianmi hi kan sung a hrimhrim lo a si timi te tla hi hitawk hmun ihsin malte sim ka duh ih, ṭhele, neta lamah pan vivo sehla. Tuisun tuini tiang ah tla ramsung ramleng ih ummi u le nau pawl, kan Falam boruak ruangah hin nan thin na, nan ṭap, nan aihram si. Tutiang ah hmanah mi tampi cun an mitthli hman a hul thei hrih lo ding, a hul hrih lo. Sihmanhsehla, tu ahcun kan hrangah Pathian in ni eng thar in pek sal zo. Kan ṭap nawn lo ding, ṭap nawn lo ding. Tu ahcun inn ah kan tlung thlang ding, inn ah kan tlung thlang ding. Curuangah kan a siat zomi kan ram le kan miphun, a siat zomi kan Jerusalem cu kan tun ding sal ding ih, Nehemiah 2 sung kan hmu vekin, tho uh sila, din sal uh si ti vekin, cuticun an tim an tuah ih, an thok lohli, hna ṭuan an thok lohli ti vekin kha tuisun tuni tla a siat zomi kan Jerusalem pi, kan ram le miphun hi kan tun din sal ding ih, mi pawl ih in hmuhsuamnak, in nautatnak, in relsiatnak pawl hmuahhmuah hi a cem thlang ding si timi te hi hitawk hmun in tla thazaang pek ka duh. A ṭhele neta bik ah kan Falam, kan ram zalennak hrang ih a sual suaktu kan paralṭha pawl, kan martar pawl ih thisen in au aw cu kan ram ah zalennak thleng thlang seh, remdaihnak thleng thlang seh, kan ram ah damnak thleng thlang seh ti hi an thisen le an thlarau pawl ih au aw a si timi te khi hitawk hmun in sim ka duh. Damzet lungawinak ka nei.